Meza ne'ebé mak prepara ona ba tim médis sira. Kalan di'ak ba live streaming kanál YouTube Televizaun Timor Post. Hamutuk fali ho ha'u-nia Vai Magno, ha'u-nia belun Senhorinha Pereira. Ne'ebé mak daudaun ne'e iha hotel foun hudi laran Dili, iha Country. No atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e eventu Ultimate Boxing Match final rua komesa ona. Aniversáriu ba dala 10 The Guardian Angels. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután informasaun kona-ba kalan ohin ne'e, sei haraik ita-boot sira liuliu kona-ba ita-nia atleta ho boxista ne'ebé mak halo iha média sosiál, hanesan Pipi Nizia ho Zoni Wau. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután eventu ohin kalan nian, mai ita bá akompaña hamutuk iha Club Tree hudi laran Dili. Di'ak maluk sira, ne'e maka atleta na'in-rua ne'ebé tama uluk iha ba eventu, sira mak hanesan opening ba iha eventu ohin kalan nian. Ba iha tim médis dala ida tan, favór bele hola fatin iha meza ne'ebé prepara ona husi ita-nia komisaun. Ba iha tim médis dala ida tan, ba iha tim médis, halo favór bele hola fatin iha meza ne'ebé prepara ona husi ita-nia komisaun organizadora. Timor News. Iya, kan media udah itu. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak ba etapa primeiru ne'e husi atleta na'in-rua ne'ebé mak sei hasoru malu iha under 48 nian. Tahan, tahan ya. Tahan, tahan. Di'ak maluk sira, daudaun ami hamriik iha ring leten, entaun sira fight ne'e nakdoko, entaun kámera mós tenke nakdoko. Ami husu deskulpa. Tanba ami iha ring leten, entaun sira nakdoko, ami mós tenke nakdoko tuir. Tanba kámera. Di'ak, atu informa ba ita-boot sira katak Titi Ninja ho Joni nian iha parte ikus, no ita-boot sira akompaña nafatin. Segundu. Di'ak maluk sira, ita-boot sira akompaña nafatin ne'e, iha ida-ne'e maka husi parte under 48 nian, ne'e mak joga husi atleta husi klube rua husi bairru Pité ho Dili Club. Ida-ne'e mak hanesan atleta nasionál, ou atleta sira ne'ebé mak durante ne'e kompete iha eventu nasionál sira no ohin loron sira hatudu nafatin sira-nia performance iha ring leten. Ida-ne'e husi under 48 nian, ne'ebé mak husi klubu Bairru Pité kontra klubu husi Dili Club nian, Dili Boxing Club nian. Deskulpa, ami sei taka áudiu uitoan tanba husi ami-nia YouTube la autoriza atu fó sai ema nia lagu arbiru. Di'ak, dala ida tanba maluk sira karik kámera la mosu, ami husu deskulpa tanba ida-ne'e ita-nia jaringan duni mak araska. Atu informa ba ita-boot sira katak orsida Tete Niza ho Zoni ha'u tama ne'e, sira rua sei ho durasaun kleur hanesan ne'e, tanba ne'e ita-boot, sei halo ita-boot sira sente ho puas duni hodi atu akompaña sira rua nia performance ba ohin kalan ne'e. Tanba ne'e ita-boot sira keta hasees an husi ami-nia live streaming kanál YouTube Televizaun Timor Post. Di'ak, obrigadu barak ba maluk sira ne'ebé mak komprende ita-nia situasaun iha rai-laran liu ba ita-nia jaringan no mós ha'u agradese tebes ba imi-nia komprensaun tomak. Oke, ida-ne'e mak parte ikus nian ba iha under 48. Deskulpa, sei taka uitoan ami-nia mikrofone. ita-nia referee, João Caldeira. Katif Rof libi ita-boot sira katak ba iha jogu ohin iha under 48 nian manán husi Benfica Club Boxing husi Zovito. Ho respeitu ha'u konvida ita-nia referee, João Caldeira. Atu informa mós ba ita-boot sira katak, Judge primeiru, ohin kalan ne'e atleta hamutuk neen neen de'it, tanba ne'e lakleur katak Celestino mós sei tama iha ring leten. Tanba ne'e ita-boot sira keta rua, keta baruk atu hadook an husi ami-nia live streaming. No akompaña nafatin. Lemos Fernandes, obrigadu barak ba ita-boot nia komprensaun. Parte segundu, apresia tebes. Husi Mascarenhas Boxing Club, Alexandre Gonçalves. Dala ida tan ha'u monu. Husi Mascarenhas Boxing Club, Alexandre Gonçalves. Ida tan atu informa maluk sira, deskulpa tanba ami taka uitoan áudiu tanba múzika ne'ebé mak ema toka labele fó sai husi ami-nia kanál YouTube tanba ne'e proibidu ba ami kada ida-idak nia kanál. Tanba ne'e kuandu lagu ne'ebé mak toka lagu internasionál nian ami tenke hamate ami-nia áudiu. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an uitoan mai ita akompaña nafatin iha boxing ba ohin. Atu informa ba ita-boot sira katak Titi Johnny Hau ho Titi Nija sei fight iha minutu balun tan tanba atleta ohin kalan ne'e hamutuk atleta na'in neen de'it. Tanba ne'e ohin rua tama ona, na'in rua tan. No ikus liu paling Johnny ho Titi Nija. Di'ak, maluk sira, atu informa ba ita-boot sira katak parte orsida ne'e ita sei nonton Tunisia ho Juni Hau ne'ebé mak halo ita-boot sira puas tanba ida-ne'e husi ronde primeiru to'o iha terseiru ne'e sira sei halo, Tunisia ho Juni Hau tenke finaliza baba kirak ne'e. Tanba ne'e sei halo ita-boot sira puas wainhira nonton. La'ós hanesan foin daudauk iha GMT, iha minutu balu ne'e sira para ona. Maske halo penonton sira ladún puas. Tanba ne'e ba ohin loron ne'e sira sei halo penonton sira sei puas liután. Tanba ne'e ita-boot sira keta haluha akompaña nafatin iha ami-nia live streaming kanál YouTube Televizaun Timor Post. Deskulpa, maluk sira, ha'u sei hamate tiha ona áudio. Mai ita-boot sira akompaña monotone de'it. Di'ak, ba maluk sira, atu informa mós katak kámera goyang ou nakdoko tanba ami daudaun ne'e iha hela ring leten, ami iha parte sudut nian. Tanba ne'e wainhira atleta sira baku malu ou sira tuku malu ne'e ring nakdoko, entaun ami-nia kámera mós tenke nakdoko tuir. Tanba ne'e ami husu ba ita-boot sira tenke komprende mós ba ida-ne'e. Boksista na'in-rua ne'e ida husi BMC no ida husi Dili Boxing Club. Di'ak, ba maluk sira komentáriu, ami agradese tebes. Obrigadu. Ami sei taka lee áudiu. Atu informa ita-boot sira katak ba orsida nian ne'e, Titi Ninja ho Johnny House sei kompleta ronde datoluk ne'e to'o hotu. Tanba ne'e ita-boot sira keta haluha atu akompaña nafatin iha live streaming ne'e. Atu informa ita-boot sira katak atleta ba ohin loron ne'e atleta hamutuk na'in-neen de'it. Atleta nasionál na'in-neen no aumenta ho Titi Ninja ho Johnny House ba na'in-ualu. Tanba ne'e atleta na'in-neen ne'e kompleta hotu, foin tama ba iha Johnny House ho Titi Ninja. Tanba ne'e atleta na'in-haat mak kompleta ona, hela tan atleta na'in-rua seluk. Tanba ne'e ita-boot sira keta haluha atu akompaña nafatin iha ami-nia kanál ne'e, tanba ita-boot sira lakleur tan sei akompaña ita-boot sira-nia fans Titi Ninja ho Johnny House iha ohin kalan ne'e. Di'ak, atu informa dala ida tan ba ita-boot sira katak atleta hamutuk na'in-ualu de'it, atleta nasionál hamutuk na'in-neen, no atleta ne'ebé mak sadik malu iha média sosiál hanesan Titi Ninja ho Johnny House ba hamutuk na'in-ualu. Tanba ne'e ba ohin loron ne'e atleta nasionál sira mak tenke sai uluk iha ring leten. Foin ida-ne'e maka ikus liu taka odamatan husi Titi Ninja ho Johnny House. Desizaun. Manán husi Mean, Alexandre Gonçalves. Konvida ita-nia referee, Nelson Lai. Judge primeiru, João Caldeira. Judge segundu, Celito Minta. Judge terseiru, Celestino Mesquita. Maluk sira. Daudaun ne'e atleta na'in-haat mak kompete, atleta na'in-haat sira hanesan atleta nasionál, no mós atleta ne'ebé mak hanesan malu iha mídia sosiál hanesan Titi Zoni ho Titi Nizia ba ohin kalan nian, sira na'in-haat mak sei kompete fali iha tuir ne'e. Chamada segundu, husi Dili Boxing Club, Dionísio Sarmento. Chamada terseiru, husi Dili Boxing Club, Dionísio Sarmento. Sei hasoru nia oponente husi Fomento Boxing Club, Gerson Lopes. Senhorinha, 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 main, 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 main. Ronda primeiru. Ya, maluk sira akompaña nafatin. Deskulpa, ami sei taka uitoan áudiu tanba ita hatene ona. Desizaun manán husi meia, Dionísio Sarmento. Referee stop the game. Jogu partai ba dala haat, jogu ikus liu. Jogu ne'ebé maka ita hotu hein hela ba iha Guardian Angel Entertainment Exhibition Match. Ne'ebé mak sei fó ba ita-boot sira husi sira-nia guest star. Ne'ebé molok ita hakat ba iha ita-nia parte ikus liu. Ho respeitu ha'u konvida ita-nia referee, Celestino Mesquita. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak ikus ne'ebé mak ita-boot sira hein iha momentu ida ohin ne'e. Judge primeiru, Celito Johnny Mita. Ha'u ho Titi Niza sei tama iha Judge segundu, ring leten, tanba João Caldeira. Ita-boot sira keta hadook an hodi akompaña. Judge terceiru, Johnny, ha'u ho Titi Niza sai ona iha ring leten. Tanba ne'e ita-boot sira akompaña nafatin iha ami-nia live streaming. Dala ida tan ba maun Agostinho Mendonça, ami atu informa ita-boot sira katak ami daudaun iha hela ring leten tanba ne'e ita-nia kámera tenke goyang tanba atleta sira kuandu fight sira book an, entaun kámera mós tenke book an tuir. Tanba ami daudaun ne'e iha ring leten. Tanba ne'e, ha'u husu ita-boot sira-nia komprensaun, ita bele koopera malu. No agradese tebes tanba ita-boot sira bele akompaña iha ami-nia live kanál YouTube, live streaming Timor Post ne'e. Ne'e kira ne'e mak ita-nia adeptu sira husi Titi Ninja no mós Johnny Hau nian ne'ebé mak ohin kalan mai asiste direta iha Hotel Club Tree, Hotel Foun Timor, iha Hudi laran Dili. Ne'e kira ne'e mak ita-nia adeptu sira husi Titi Ninja nian no mós Johnny Hau. Ya, molok ita hakat ba iha ita-nia jogu parte ikus liu ne'e, husi Guardian Angel Entertainment. Ho respeitu hakarak konvida fahe balu husi federasaun nian atu bele ba iha ring leten hodi bele fó netik liafuan ida rua ba iha ita hotu molok ita taka ita-nia exhibition match ida-ne'e, ho match ikus liu, ho respeitu. Tempu no fatin. Di'ak, ha'u-nia boa noite, obrigadu ba tempu. Liuliu ba komisaun organizadora ne'ebé ke sira fó ona oportunidade di'ak ida, liuliu ba boxing. Tuirmai sira halo atividade ba ohin kalan ida-ne'e, konvida ba sira-nia na'in sira. Maibé, tanba ho tempu, ho situasaun balu, ke ita-nia na'in sira labele konsege mai ne'e. Maibé, em nome de Federasaun Boxe Amadora Timor-Leste, ho estrutura tomak, ami hato'o ami-nia boa noite, bem-vindos ba konvidadu sira, ou ba adeptu sira ne'ebé ke só ona billete, ne'ebé só ona tempu hakarak atu mai partisipa iha eventu ida-ne'e. Ami-nia respeitu, no ami-nia hakuak boot ba ita-boot sira hotu, ohin kalan ne'e, liuliu ba estrutura Federasaun Boxe Amadora ninian, mós ba adeptu sira, mós iha ne'e iha ita-nia komandante sira husi seguransa polísia, ou FPTL, em nome de federasaun, hato'o ami-nia agradese katak ita-nia serimónia ida-ne'e, antes atu realiza, ita-nia komisaun organizadora sira, liuliu ba Guardian Angel Entertainment ne'ebé ke sira halo sira-nia aniversáriu ba ohin kalan ida-ne'e. Ami husi federasaun, ami kontente katak ami bele hetan mós oportunidade, bele anima mós iha, hola parte mós iha eventu ida-ne'e, mezmu ho partai iha tolu de'it, ami datang ho ita-nia adeptu sira, liuliu ba ita-nia boxista sira ne'ebé ke non boxing. Sira la sema boxing, maibé sira fanátiku no sira durante ne'e sira na'in-rua gosta, hakarak duni katak hakarak partisipa mós iha federasaun, liuliu ba eventu atividade boxing. Ita hatene katak iha tinan ida-ne'e, iha 2025 Federasaun Boxe sei bá to'o iha ita-boot sira hotu. Sei bá to'o iha komunidade hotu, no ita hotu hamutuk atu lori promove mós ita-nia boxing ba mundu. Tanba agora daudaun ita-nia atleta sira barak mós hetan ona kampiaun, ita-nia Federasaun Boxe Amadora Timor-Leste, ita mós tama ona iha, sai ona full member iha Federasaun Internasionál, ba nasaun 171, em nome de Timor-Leste. Entaun, ita Agora daudaun ita loke ita-nia, ami loke, ami fó mós oportunidade, liuliu ba ita-nia maun, ita-nia alin, ita-nia primu, ita-nia kolega, maun Johnny ho, maun Johnny ha'u ho maun Ninja, Titi Ninja. Ita-boot sira hatene, boxe, loos ba iha ema ne'ebé ke treina de'it loroloron hanesan boxe sira, maibé ema hotu-hotu bele sai boxista. Entaun atu feto, atu mane, atu ferik, atu bele sai boxista hotu. Talentu maka diferente. Ita-boot sira hatene katak ba hanesan ita-nia maluk maun Johnny ho mana Titi, ba ita Timor ne'e buat foun, mas ba iha nasaun seluk ne'e buat sira hanesan ne'e. Até sira mós partisipa mós iha eventu internasionál, hanesan Olimpíada. Iha, ha'u la temi nasaun barak, maibé nasaun ida rua ne'ebé ke sira boxista bele sai mós kampiaun iha Olimpíada. Ema hanesan ita-nia maun Titi Ninja ho maun Johnny sira-ne'e. Ne'ebé ha'u espera katak tinan oin sira mós bele partisipa mós eventu ida-ne'e di'ak liután. Bele mix mós ho ita-nia boxista sira, agora foin joga liu. Labele haree ba dehan kondisaun fízika, maibé haree ba talentu. Tanba ne'e, em nome de federasaun, ami halo eventu karik, ami sempre mix ho ita-nia boxista sira ne'ebé ke ema bolu dehan mencintai boxe, mencintai tinju. Ne'ebé ke boxe, ke sira hakarak koko sira-nia talentu ba iha eventu ida-ne'e. La haluha mós ba komisaun organizadora ne'ebé ke soe tempu, fó sira-nia oportunidade ne'ebé ke barak tebes, sira realiza eventu ida malu, mesmu kalan ida de'it, maibé sira-nia preparasaun fó tempu ne'ebé ke naruk. Loos kalan ida, kalan rua. La fasil, bainhira atu sai mai realiza hanesan ne'e. Ne'ebé, em nome de federasaun, ha'u husu ba adeptu sira, ba maluk sira ne'ebé ke ne'e, ita fó aplausu ba ita-nia komisaun organizadora. Mesmu sira halo ho kondisaun klima ne'ebé ke ladún kapás, maibé halo ona, ema dehan neineik, maibé ki'ikoan, maibé ba nafatin. Ne'ebé ami koko hamutuk ho sira, sira la'o mesak, ami la'o mesak, ami sempre la'o hamutuk, hamutuk ho sira, ami fanu nafatin sira, husu nafatin ba ita-nia kolega sira seluk ne'ebé ke hanoin atu halo eventu ida ka atu modelu iha hanesan ne'e ka atu boot liután karik, Federasaun Boxe Amadór nakloke. Prontu atu suporta ita-boot sira, bainhira iha atividade sira ke nafatin hanesan ne'e. Tanba ne'e, la'ós ba ami Federasaun Boxe de'it, maibé ba mós ita-nia komunidade, liuliu ba ita-nia juventude sira ne'ebé ke gosta, hakarak atu partisipa sira-nia an iha mundu boxista, atu hakarak gosta atu prestasi sira-nia talentu karik, ami husi federasaun, ami nakloke, klubu mós barak ona iha federasaun ne'e, klubu karik 33 resin iha be Timor laran ne'e, mós asosiasaun. Karik ita-boot sira hakarak bá treinu, bá iha fatin klubu ne'ebé de'it, klubu hotu-hotu prontu atu simu ita-boot sira atu treinu. Mesmu atu treinu ho kondisaun ne'ebé de'it, ami prontu atu hanorin ita-boot sira. Maibé labele haluha, ami labele mesak. Ami sempre hamutuk ho ita-boot sira, ita-boot sira hamutuk ho ami, para ita bele suporta, ita fó mós ita-nia motivasaun liuliu ita-nia atleta sira, para bele joga ba ne'e. Karik aban-bainrua sira mós iha talentu ne'ebé ke di'ak, lori ita-nia nasaun liuliu Timor ba mundu. Atu dada tiha bandeira Timor iha mundu, ita presiza mós liu mós ita-nia atleta sira ne'ebé ke kualidade. Ne'e mak dala ida tan, antes ha'u taka, ha'u husu ba komisaun organizadora, ne'ebé ke ne'e ha'u husu bele sai mós mai leten, ba doutora, ha'u husu bele sai mós mai leten, ba prezidente referee, sai mós mai leten, para ita bele hato'o katak antes, depois ida-ne'e, ita mós sei iha ita-nia partai ida ne'ebé ke agora daudaun ema hein. La'ós ita de'it, ha'u sente ema sira iha parte asosiasaun, parte komunidade sira, parte ruma live, live liu ba média sira ne'ebé ke hato'o ona live, katak ohin daudaun ne'e sira barak mak kontaktu mai dehan sira para live bele to'o remata. Ne'ebé ha'u husu ba komisaun organizadora, husi atividade ida-ne'e bele sai mai leten, bele tanba eventu ida-ne'e realiza, komisaun organizadora sira-nia tempu, ou sira-nia enerjia tomak ba iha atividade ida-ne'e. Sira la sabar. Doutora, ami husu ho respeitu tanba ita-nia doutora ne'e, doutora federasaun. Ne'ebé ke atividade booksin iha ne'ebé de'it, ita-nia doutora sempre hamutuk ho ita. Tanba ita-nia federasaun. Tanba ita-nia federasaun. Karik atu la realiza eventu sira sai liuhusi kondisaun balu. Ba prezidente referee, ha'u husu ita-boot sa'e mós mai leten para bele hamutuk ho ita-nia komisaun organizadora ho ita-nia doutora ne'e, para bele hamutuk. Tanba serimónia ida-ne'e ita-nia hotu. Antes ba ida-ne'e, ha'u fó prezidente komisaun, ne'e, kona-ba ita-nia ruma tanba ami husi federasaun, ami la mestre, ami hamutuk ho ita. Ne'e ba husi ita fó ita-nia kolega sira, ita-nia sira nesesita ita. Buat ya. Di'ak, kalan di'ak, ba ita hotu, liuliu ba husi reprezentante husi Federasaun Boxing Amadora Timor-Leste nian, maka respeitu, ha'u sente nia fó barak ohin ita-nia sekjen husi federasaun ko'alia ona, ha'u lakohi atu tan buat barak, maibé ha'u hakarak dehan ida-ne'e mós hanesan selebrasaun aniversáriu dia ba dala 10 husi ami-nia komisaun organizadora do eventu, ne'ebé mak ami hahú iha 2014, tama to'o 2024 ona, ne'e duni, ba tama ba dala 10, ami hakarak selebra hamutuk maibé baibain ami halo husi eventu ne'e kona-ba múzika de'it. Maibé iha ba dala 10 ne'e ami hakarak halo buat ida ke ita apoiu fali husi parte desportu nian, liuliu ba boxing nian. Ne'e duni ohin ha'u hakarak kalan ne'e kria duni ne'e, hodi atu bele ita-nia maluk kolega sira hotu bele koñese liután kona-ba jogu boxing nian. Ne'e duni husu ba maluk sira suporta, apoiu nafatin ita-nia atleta Timor, la'ós boxing de'it, maibé dala ruma ba oin ita bele halo fali kona-ba desportu sira seluk tan. Ne'ebé ita favór, se bele karik ita bele suporta nafatin ita-nia atleta. Tanba ita haree hanesan ohin sira esforsu mate-an loos. Tau malu to'o kleur gitu. To'o iis boot, ida-ne'e la'ós buat fasil, ne'e difisil, ne'e presiza treinu, ne'e duni ita tenke apresia sira, entaun ita fasilita sira ho eventu sira ne'e para sira mós bele motiva sira-nia, sira mós bele semangat nafatin. Ha'u sente ha'u-nia liafuan ne'e, obrigadu. Di'ak, obrigadu, Prezidente Komisaun Bertona. Katak depois de ida-ne'e, ita sei iha mós partai ikus mai. Ita-boot hatene katak durante ne'e sira sadik malu. Ita-nia titiniza dehan katak halai de'it husi, halai de'it husi Oekusi mai tama to'o Dili. Tau mós dois halai husi Oekusi tama to'o Dili. Para atu mai joga, atu mai hasoru maun Joni. Maun Joni mós halai husi Ermera, liuliu atu siap sampai to'o mai ne'e. Tau mós halai de'it husi Nuar mai to'o ne'e. Ne'e buin kala sira, sira ne'e buin kala. Atu buin kala dehan katak kleur loos ona sira ne'e sadik malu, buin kala ne'e. Hotu-hotu, fó ita-nia suporta, fó ita-nia apoiu ruma, para ita, sira ne'e joga karik, ho rezultadu ke di'ak. Ha'u sente ha'u-nia ne'e, obrigadu ba doutora, ne'ebé ke agora daudaun hamutuk ho ita ne'e, ba prezidente wasit, ne'ebé ke fó tempu, ne'ebé ke dirije ona jogu ida-ne'e, buin kala to'o remata. Ne'ebé antes atu taka, ami husu katak ita hotu-hotu ne'e, fó ita-nia basa liman ba ita-nia prezidente komisaun, mós ba ita-nia atleta sira hotu. Ya, tanba ida-ne'e de'it, em nome de Federasaun Boxe Amadora Timor-Leste, hamutuk ho komisaun, ita taka eventu ida-ne'e, depois ita sei ke la hotu sei, ita sei hamutuk nafatin ho titiniza ho, ba ita hotu, ha'u taka, oh, iya. Obrigadu. Di'ak, maluk sira, agora daudaun ita-boot sira akompaña nafatin daudaun ne'e titiniza ho Joni, ha'u sei tama iha ring de'it. Tanba ida-ne'e mak ikus ba eventu ohin kalan ne'e. Ne'e ita-boot sira keta haluha tanba ronde datoluk ne'e sira rua tenke kompleta hotu. Tanba ne'e sei halo ita-boot sira puas liután atu asiste ba eventu ohin kalan nian. Titiniza kontra Joni Hau. Tanba ne'e ita-boot sira hatene kle'an liután kona-ba sira rua Tanba durante ne'e sira halo komentáriu balu dehan dansa de'it Johnny monu ona, ida fali dehan fó ronde, tama ronde dahuluk de'it, Titi Nísia monu ona. Tanba ne'e ita haree took rezultadu ne'e hanesan sira ko'alia ka lae. Mai ita akompaña hamutuk iha ami-nia live streaming. Ya, ida ne'ebá mak Johnny Hau, ne'ebé maka prepara ona, Johnny Hau mak ho hena kór azúl. Ne'e Johnny Hau mak ne'ebá. Ikus liu, ne'ebé maka ita-boot sira hein hela. Husi kantu mean, individual exibição. Sensasionál iha Facebook, ne'ebé maka ho ninia slogan husi Oekusi mai faik iha Dili. Titi Nísia! Tuirmai, ba iha ninia oponente, husi kantu azúl. Sensasionál iha Facebook. Sari dala ida, seidauk lakon, seidauk manán, maibé seri dala ida iha kente. Kawan Johnny Hau! Ida-ne'e maka ita-nia jogu ikus liu exibisaun iha Baidoa, ita basa liman lai. Ida-ne'e hakarak rona lai husi Titi Nísia nian, ne'ebé Titi Nísia nia supporter sira. Titi Nísia nia supporter sira. Oke, maibé ita rona fali husi kantu azúl nian, Johnny Wayne nia supporter sira. Oi, sini, sini. Bikan tabu ida-ne'e, tabu sini, nakdoko kamera ne'e. Bikan tabu ne'e. Ronda primeiru. Husu ba kolega sira favór dook uitoan husi ring, favór. Ba kolega sira favór dook uitoan husi ring, ita-nia respeitu. Ita-nia respeitu, favór atu halo vídeo karik, labele rabat mai ring. Favór dook uitoan husi ring, komisaun sira, komisaun organizadora, membru komisaun organizadora sira, favór, bele chama atensaun hela, favór, labele rabat mai ring, favór, obrigadu. Di'ak, maluk sira, ita-boot sira akompaña ona katak ohin tama iha ronde dahuluk, Titi Nísia konsege hamonu Johnny Hau. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután, mai ita bá akompaña nafatin. Ida-ne'e maka adeptu husi Titi Nísia ho Johnny Hau nian, tanba ne'e maluk sira. Ida-ne'e sira fó suporta maka'as tebes ba Titi Nísia ho Johnny Hau. Dala ida tan atu informa ita-boot sira katak iha ronde dahuluk de'it, Titi Nísia konsege hamonu Johnny iha ring leten. Tanba ne'e iha parte daruak ne'e ita la hatene Johnny sei balas ka lae, ita bá akompaña nafatin iha ronde daruak. Ajudas fora, ajudas fora, ronde segundu. Ita akompaña fali iha ronde segundu. Ya, daudaun ne'e tama ba ronde datoluk, ita la hatene sé mak manán ou lakon. Mai ita bá haree hamutuk. Aniversáriu dala 10 nian ne'e. Entuziazmu ne'ebé maka mai boot la halimar husi ita-nia penonton sira-ne'e. Desizaun. Manán husi. Di'ak, maluk sira, ne'e mak rezultadu ikus iha fight, The Ultimate Boxing Match ne'ebé mak ikus no rohan, ita hatene katak sadik malu liuhusi média sosiál ikus mai Titi Ninja konsege hatún Johnny Hau iha ring ne'e tan. Ida-ne'e mak vitória ne'ebé Titi Ninja hetan, maske nia halo preparasaun iha fulan ida ou rua nia laran de'it. Maibé nia konsege hatún Johnny Hau. Titi Ninja konsege manán. Entrevista, entrevista. Di'ak, agora ita tama ba iha sesaun atu bele sira prémiu ba iha ita-nia boxista sira ne'ebé mak ohin kalan ne'e joga. Ita konvida fali ba iha parte primeiru nian. Well done. Oh my goodness. Titi Ninja. Titi Ninja, fala loos ba Tribu Racing. Ba Tribu Racing. Parabéns. Nice. Titi Ninja ya? Entrevista. Titi Ninja. Di'ak, ha'u konvida fali ita-nia boxista na'in-rua iha parte primeiru nian. Ronda Conceição husi Bairru Pité Boxing Club, no Jovito Barbosa husi Benfica Boxing Club. Oke, di'ak, obrigadu ba ha'u-nia preparasaun durante ne'e, maski la barak ha'u-nia coach Sirus, maibé ida-ne'e mak ha'u hatudu tiha ona iha kalan kmanek ida-ne'e. Tanba durante ne'e Johnny kole barak, hatún aat, ba iha boxista rua, uza vestidu OB, SLS, maibé kalan ida-ne'e nia hatudu katak nia forsa ne'e ba hotu, ba nia hotu. Ba iha parte segundu nian, husi Mascarenhas Boxing Club, Alexandre Gonçalves, ho ninia coach. Hapara ona diskrimina entre komunidade LGBT ne'ebé uza vestidu, ne'e sira sente konfortavel sira uza. La'ós katak ita uza vestidu ne'e, ne'e feto de'it, maibé ema komunidade LGBT sira ba iha parte terseiru, konfortavel, husi Dili Boxing Club, Dionísio Sarmento, bele hola fatin iha ring leten. No mós Gerson Lopes, husi Fomento Boxing Club, ho coach. Fomento Boxing Club nian bele sa'e ba iha ring leten. No ikus liu, Johnny Wei no Titi Ninja, bele sa'e ba iha ring leten, hodi bele simu prémiu. Hamutuk ho coach husi Titi Ninja no mós Johnny Wei nian, bele sa'e ba iha ring leten. Di'ak, ba iha komisaun bele sa'e ba iha ring leten hodi bele prepara hela prémiu ne'ebé maka sei fó ba iha ita-nia boksista sira. Prémiu ne'ebé maka iha husi ita-nia komisaun, favór bele ba iha ring leten. Ba iha parte primeiru nian, Bairru Pité Boxing Club, Raul da Conceição, Benfica Boxing Club, Juvito Barbosa, atu bele hamriik iha oin. No ho respeitu ha'u konvida Señór Alex Samurai bele mai iha ring leten hodi bele entrega hela prémiu ba iha ita-nia boksista parte primeiru nian. Ho respeitu ha'u konvida Señór Alex bele hola fatin iha leten. Komisaun bele lori hela prémiu ba Señór Alex hodi bele fó hela ba iha boksista na'in-rua ne'ebé joga iha parte primeiru. Iha parte primeiru manán husi Benfica Boxing Club, Juvito Barbosa. Di'ak, ida-ne'e maka medalla no sertifikadu husi ita-nia komisaun organizadora husi Guardian Angel Entertainment ba iha ita-nia parte primeiru. No ba parte segundu nian ne'e husi Mascarenhas Boxing Club, Alexandre Gonçalves, no nia oponente Flaviano Nolasco Sarmento husi Dili Boxing Club atu bele mai hamriik iha oin. No ne'e ho respeitu ha'u konvida Sekjen Federasaun nian atu bele mai iha ring leten hodi bele entrega hela prémiu ba Iha parte segundu nian manán husi Mascarenhas Boxing Club, Alexandre Gonçalves, ne'ebé hasoru ninia oponente husi Dili Boxing Club, Flaviano Nolasco Sarmento. Treinadór husi klube rua ne'e hotu, favór bele mai iha oin. Di'ak, husu ba coach no sekjen bele hamriik hamutuk hotu iha ne'e para atu bele hasai lai fotografia. Ida-ne'e maka ita-nia boksista joga parte segundu nian, iha ne'e sertifikadu no prémiu sira entrega kedas husi ita-nia komisaun Guardian Angel Entertainment. Husu ba sekjen bele hola fali fatin iha ita-boot nia fatin, no ba iha boksista na'in-rua bele hakiduk fali ba iha kotuk. Ha'u konvida fila fali ba iha parte terseiru nian iha ne'e Dionísio Sarmento husi Dili Boxing Club, ne'ebé hasoru nia oponente husi Fomento Boxing Club, Gerson Lopes. No mós ho coach husi klube rua ne'e dala ida. No ba entrega prémiu nian iha ne'e, ho respeitu, ha'u konvida doutora federasaun nian atu bele mai iha ring leten hodi bele entrega hela prémiu ba iha ita-nia parte terseiru nian. Iha parte terseiru ne'e manán husi Dili Boxing Club, Dionísio Sarmento, ne'ebé mak ohin hasoru nia oponente husi Fomento Boxing Club, Gerson Lopes. Husu ba doutora atu bele hamriik hamutuk ho ita-nia boxista sira, coach, hamutuk hodi bele hasai fotografia. Ida-ne'e maka medalla no prémiu ne'ebé oferese husi ita-nia Guardian Angel Entertainment ba iha ita-nia parte terseiru nian ne'e. Obrigadu barak ba doutora, ho respeitu bele fila ba ita-boot nia fatin. No ikus liu ne'e, ba iha parte ikus liu nian ne'e iha Johnny Way ne'ebé maka hasoru nia oponente Tunisia. Atu bele hamriik iha oin no coach husi sira na'in-rua nian mós karik iha bele hamriik iha oin mós. Ne'e ho respeitu ha'u konvida prezidente ba iha Guardian Angel Entertainment nian ne'e, Señór Jojo Oliveira, atu bele mai iha ring leten. Hodi bele entrega hela prémiu ba iha ita-nia guest star ne'ebé maka ohin kalan mós fight ba iha ita-nia exhibition match aniversáriu Guardian Angel Entertainment nian ba dala 10. Ho respeitu dala ida tan ha'u konvida Señór Jojo Oliveira bele entrega hela prémiu ba iha ita-nia guest star na'in-rua ne'e. Jogu ne'e manán husi Titi Nizia kontra ninia oponente ne'e Johnny Way. Prémiu entrega ona husi ita-nia prezidente Guardian Angel Entertainment nian ne'e. Ba iha coach, ne'e husi Titi nian. Deskulpa, ha'u korta uitoan MC. Iha ne'e ita transparente, la'ós dehan boxista mak atu simu prémiu, maibé treinadór mós. Tanba durante kuandu tinju ita la hatene treinadór nia fó treinu ita aat di'ak, maibé ita la hatene nia simu ka lae, nia hetan netik buat ruma ka lae, mas ohin ita transparente para ita hotu-hotu bele hatene. La'ós dehan boxista mak treinadór hotu. Ita tenke fó apresiasaun ba sira mós. Ne'e duni ha'u ohin, em nome da komisaun organizadora, ha'u hakarak entrega prémiu ida-ne'e mós ba treinadór, hanesan tanda apresiasaun husi ami komisaun ba ita-boot, no mós husi boxista hotu. Obrigadu. Sertifikadu mós ne'e oferese ka entrega kedas husi Prezidente Guardian Angel Entertainment nian, ba iha manán-na'in ba parte haat nian ne'e. Tuirmai. Ba iha segundu nian. Di'ak, tuirmai ha'u konvida Señora Daru ba entrega hela ita-nia prémiu ba iha Johnny Way, husi Dili Boxing Club, ne'ebé maka ajuda mós organiza ita-nia exhibition match ba iha ohin kalan nian, husi loron primeiru to'o mai iha ohin kalan ida-ne'e. No mós ne'e prémiu ba iha coach. Mós simu hotu ne'e hanesan ohin ita-nia prezidente Guardian Angel nian hato'o ona. Katak durante ne'e ita haree ba iha atleta sira de'it, maibé ita mós tenke ser fó apresiasaun ba iha treinadór sira ne'ebé maka konsege build ona sira-nia boxista hodi bele fight iha ring leten. So, to'o ba ne'e de'it ba iha ita-nia exhibition match iha ohin kalan nian, oferese ba ita-boot sira parte haat dala ida no tuirmai ita sei tama fali ba iha sesaun Ida ne'ebé maka ita-boot sira hatene katak ita sei diverte hamutuk fila fali, hodi bele selebra hamutuk, ka festeja hamutuk Guardian Angel Entertainment nia tinan ba dala 10. Ita hotu ne'ebá saliba dala ida tan ba exhibition match ohin kalan nian. Obrigadu barak ba ita-boot sira hotu. Obrigadu barak ba komisaun organizadora. Di'ak maluk sira ida-ne'e mak ikus no rohan ba eventu The Ultimate Boxing Match ba tinan 2024 ba selebrasaun loron The Guardian Angel ba dala 10. Di'ak, ida-ne'e mak ikus ho ha'u no Vai Magno, ho ha'u-nia belun Senhorinha Pereira, sei fila hikas ba estúdiu televizaun Timor Post, Bebora, Dili.